kah? Oh, capek tibo, Bang. Bang. Oh, barang pakak lupo den. Bang. Hai. Ha. Tibo, Bang. Capek tibo mari ko. Iyo, nak mambah, ha? Nak mambah dah. Mambah, capek tibo mari ko. Gila. Mambah, ampek mambah. Nak mambah dah, ladang dah. Capek tibo hari ko, jam bara hari ko, ah. Ha. Oh iyo, Roman pai pegang domba. Indak ka ladang bang do je. Tu capek tibo ah, ladang. Capek tibo mari ko. Apo? Hari angek je baru. Yo angek lagi ko. Ha? La ilaha illallah. Apo ni? Lah, duduak, duduak dulu. Ha? Duduak, duduak, duduak siko lu. Beko mambah tu. Siko, duduak, siko dulu. Duduak, duduak lu. Bek mudo. Duduak. Anu tuo ro, ah. Anu mudo ro, ah. Duduak je dah, duduak. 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 Yo, duduak. Tapi jadi nah duduak tu. Tadi ngecek le. Ayo, ya. Ha, kaba? Hah? Apo kaba? Wah. Paniang awak suai. Hah? Rencana ka jua palak ko ah. Apo? Ka jua palak. Ah, tahu ado siko sorang pai nyo, tapi rumah tingga rumah. Ado bawa rumah ro. Ndak urang rumah do, jua palak je den. Eh? Pakak, ndak ado bawa rumah siko ro. Tingga rumah. Aden kan jua palak kambiang ko ah, jua palak. Kambiang mudo. Nah, kambiang mudo ro jua palak. Ado kambiang mudo ro, tuo ba turun ne ya. Palak den ka bajua. Palak jua? Yo. Palak sia? Palak den. Babali. Indak ko jua, kalau ado urang bali ko awak jua ko wah. Panek wak marawai salamo wah. Bara bali eh? Urang jua kurang beko ah. Ka dijua beko. Ka jua? Yo. Ado bali? Beko kalau siang kamari wak jua ko. Kalau ado urang bali wak jua. Ah, minum jus wak. Parangek ko, parasiah lah minum jusnyo. Palak wak jua beko sudah ko ah. Palak ko ko ah? Yo, wak jua, wak jua. Ado bali eh? Kalau ado urang mari wak jua beko ko ah. Oh, barito. Yo. Lah makan, Bang. Makan. Ah, makan kancang. Cek tadi urang kecek palak nan tarang, tibo dimakan kancang aja. Rahasianyo. Anu rahasia. Limut nasi. Nasi apo tu? Mau nanyo lah makan. Yes. Mau membo nanti lelo lah. Bayar iyo nama duo empat ko. Hah? Bayar iyo nama duo empat ko. Oh, iyolah. Abang. Abang wak ko. Abang tidak. Nyo cacek jo abang ko, nyo cacek ko ndak. Walaupun takah bantuaknyo palak lueh ko. Iyo. Hah? Lueh palak. Po. Iko mau nasi ko? Bang. Pakak. Makan ka makan paguik tadi gua. Tapi makan, Bang. Pakak malah. Iyo, wang anu lah. Kawanan tu. Walaupun tak kawan dang, eh, wah, tabah. Adang, urang pakak ko ado gunonyo. Ah, tu guno ko urang pakak ko, guno. Ni pepatah Minang tu urang pakak, urang buto, urang aleh, urang anu, urang bisu. Iyo. Ah, duduak lah tu. Ah, urang pakak guno. Urang pakak tu untuak anu tu. Panembak badia. Oh, urang buto. Urang buto. Iyo. Urang buto untuak mambuih lasuang. Iko guno iko. Urang lumpuah tu aja leh. Urang lumpuah tu. Untuak balo ayam. Balo ayam. Cukuik tu lah, nan iko. Walaupun pakak kawan dak, palak gadang salueh ko, pitih banyak lo. Ha? Tapi iyo kanai alua aja tu kan. Mana kanai alua lah pakak ya ko. Eh, dari mang puta-puta ban tadi yang. Dia kapau dia. Tadi makan dah. Bek, iko makan ka makan, beko lah makan tu ah. Oh, di lapo ka lapo, bampok jo karacuang tu. Ba, pakak. Ya, berarti pakak yang cacek jo kawan ko leh. Wih. Abang ni kau terbaik lah. Hah? Kami mudo sih. Kami mudo. Ang kambiang mudo minta, dan caliak, ang caliak kambiang kau buang dah ketek dah. Lah tuo tu, kau minta, kau banyak kambiang kau. Banyak kambiang kau. Tanyo lah kayak lo. Kami mudo je, Bang. Awoi. Kami mudo. Mana sih tu? Minta nasi ke, cuy. Kami mudo, awoi. Ado buat nasi kami ye dah. Kambiang mudo, kambiang mudo. Oi. Awoi ah, kambiang mudo, kambiang mudo. Minum. Pangana tu je makak je. Kambiang mudo. Yo ah, tu apa? Ado urang mudo, urang tuo urang ni ah. Payah minta awoi ah. Lah painek mangecek, lah pakak gitu, kira ndak lah ado. Eh, awoi. Awoi ka awoi, awoi ah. Eh, mister ko gua. Apa? Apa, apa? Tagaklah dulu, Mister, ah. Oh, sebentar, sebentar, ya. Ibu di Honda tu, tagak tu, ah. Abang dia aku temih di Honda, ya. Ya, Inyo dari ketek nan bana si Honda ko, inyo heboh di palak ka palak jo ko nyo. Ayo, Duh, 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 duh. Ada apa mengumpul di sini kamu ya? Nah, tu Mister ko, awak sadang duduak di palak awak ko. Lai aman ai ko? Aman. Aman. Aman, aman, aman. Siapa yang punya palak laweh ini? Ko palak awak ko, Mister, jo palak awak. Mano ko? Siapa buncik di sini tu? Itu yang punyo palak sampiang lo ko. Saya mangecek dia pai-pai saja dia, kurang ajar dia itu. Ini takah tu biaso, Mister. Dari ketek memang takah tu, Mister. Aduh, ah, kaba, Mister. Saya mau membeli palak di sini, membangun pabrik saya di sini. Weh, cuang kayo lo. Tapek bana, Mister. Palak awak ka jua ko. Kamu punya palak? Yo, awak punyo palak. Aku kan kicuah tu ko. Ah, diam lah lu. Sebentar, sebentar. Bantu urang manyakin kan banyak piang ko. Saya ada telepon. Ah, tu urang telepon padang tu. Sebentar ya. Halo, assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Weh. La, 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 ya. Mister. Naam, naam, la. Apo naam, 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 La, la. Ayo, Mister. Apo sudah di itu, Mister? Itu kriteria saya dari Arab. Menanyakan bangun pabrik untuk di Indonesia. Padiam, Mister, umpak ya. Pabrik, pabrik. Ah, jadi ba, Mister? Apa? Ko palak awak ka jua bali, Mister, ndak? Iya, saya mau beli ini. Saya mau bangun pabrik sabun. Sabun apa, Mister? Sabun coli. Weh. Apo sabun ni, Mister? Sabun cuci kuali. Oh. Kuali gitu, itu sabun coli itu cuci kuali. Awak lah pasangka lain jadi. Kamu ada kerja kamu? Ah, ko cari lah, Mister. Bampur kadai ko nyo. Amuah kamu jadi apo saya, brand saya. Brand apa tu? Brand sabun coli saya. Wah, mantap tu mah. Amuah kamu. Weh, daripado nganggur urang di kadai jo duduak mampok-mampok tadi, tapi piti nang. Amuah kamu. Amuah, amuah. Saya kasih kamu mobil. Mobil saya banyak. Ada kalau tak kamu mau sana mati. Saya orang kaya, amuah saya. Hei, jangan bangga sekali, kreditnya teruskan. Asai lah, asai lah. Tarimo je lu, macam karajo. Amuah kamu, ya. Amuah aku nak tahu iya. Ya. Akhirnyo tu kalau juga dealer. Ya, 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 mantap. Jadi, bang, Mister. Tunggu, sabar kamu dulu, ya. Kamu sudah tahu kata-katanya. Ah, jadi baca tu, eh. Ah, begini. Saya jadi duta sabun coli lain. Dulu pernah. Tapi kini sudah tidak pernah lagi. Begitu caranya. Coba kamu praktekkan. Orang gilo isu kali ya. Saya jadi duta sabun coli lain. Wah. Wong kalabian lo, Diang. Dulu pernah coba sabun coli lain, tapi malaleh kualinya datang lagi, kualinya hitam lagi. Wah. Bagus. Bagus, bagus. Pandai nang. Bagus itu. Mantap, Bang, tu. Saya setuju itu. Oh, itu, bagus. Mister, kalau nyo manuang ko capek laku sabunnyo tu. Mantap. Ya. Tu, tahu nanti ko. Apa iyalah kredit dia, Diang. Oke, ya. Sudah sah kamu, ya. Jadi, jadi, kamu mau jual palak kamu, ya. Jual, jual, jual palak kau, jual palak kau. Agiah nah. Oke. Aduh, ka ciduang lo, banyak ciduang ah. Bersihkan ciri hidung kamu itu, ya. Datang lagi dia. Nak karajo doh. Duduak, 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 duduak lu. Ha. Duduak. Duduak. Yo, duduak, duduak. Tibo siko. Yo, duduak siko, capek ah. Ka kama tadi ah? Kama bang tadi? Ha. Ka si Nan tu kama tadi tu? Iyolah, duduak siko ah. Iyo, duduak siko. Tadi kan duduak siko. Ka si Nan tu kama tadi tu? Oh, ingke. Yo. Pai kecik, pai cakik, soe. Siapa dia ini? Ko mister ko mananyo dia. Sadang ngecek nyo pai jo abang tadi le. Oh. Tukang mali nasi ko? Indak, nyo ka mali palak ko, mister ko. Mano nasi, eh? Saya, eh. Kapawi kancang dia. Saya mau beli palak kamu. Kamu jual palak kamu, ya. Mau ndak? Apo cek tu, Goy? Oh, palak ka jua indak? Palak. Hah? Duit saya banyak. Saya mau beli palak kamu. Ndak ado tas tu doh. Kana tas ni. Kamu ada granat gak? Baik, wah. Saya mau bom telinganya. Nah. Mati kamu. Mister ko. Ha. Mancari palak, kada bali palak, eh. Bajua palak ko ndak? Iyo, palak tu ko. Iyo, kamu jua. Bajua ndak? Hah? Ko palak bajua, mister ko. Palak? Yo, palak awak bajua, mister. Palak abang jua ndak? Bajua? Yo, mau manjua palak. Hei, sama saya, saya mau beli palak kamu. Lai kepeang? Keping saya banyak. Kamu jual. Wah, gue ndak tarendo. Hei, kamu jual pala kamu ya. Sama saya, saya beli. Mister, ko ka mambali palak. Bajua palak abang ndak? Oh, iyo, iyo, iyo. Hei, macai. Ah, tu, Bang. Wah, mister ko mambali palak ah. Kama lah itu ha. Hati-hati, Bang. Awas, timbuk ah, gambia tu ah, ambiak tinggi ah. Orang siapa itu dia itu? Tu urang siko je tu, palak tu dijua, tapi ndak dijua doh. Bentuk orang gila dia ya. Ya, ya, dia kayak gitu itu. Jadi kamu jual palak kamu sama saya? Nah, ado kami mudo, kami tuo, kami tuo. Palak, eh, palak. Aduh, latihan ngecek je, mister. Bajua palak ko ndak ka mister ko ah. Oh, jua palak. Iyo, ya. Tadi jua palak tadi. Tadi kecek le. Yo, jua nak. Sabin tadi nak. Sabin tadi. Bali palak. Iya, saya beli. Oh, lepeng. Banyak. Ha. Saya tidak pernah pakai uang cash. Saya ada kartu banyak. Saya belanja tinggal gesek saja. Weh, banyak kartu mister ko. Kok kartu apo ko? Kartu KB ko? Nah, itu kartu CBE tu. Ini banyak. Kartu baru tu. Luar negeri lah tu. Ah, tu, banyak piang lamo tu. Ko apo nomor tu, Goy? Hah? Apo nomor ko? Digesek-gesek tu lah, bisa lah pitih. Tapi bali palak, ndak kana kartu den ko. Ndak kartu doh. Uang saya di sini banyaknya. Mana uang? Iko bisa dijadian kepiang, digesek ka bank. Jadi namuah doh. Banyak piang dalam ko. Bajua ndak palak lo? Hei! Bajua. Dia mau menjual sama saya. Kamu jual tidak? Pakak jo, iyo bajua tu, Bang. Dia tadi cek bajua ndak? Bara piang main kini, wah? Kau bajua, wah. Oh, jua palak. Yo. Itu masuak. Yo. Ini pitih banyak. Samiliar, samiliar. Iya, jadi saya akan beli. Samiliar. Iya. Eh, maling kamu ya? Eh, tu mangai tu ah. Siapa dia itu? Bang, bang. Ah, tu. Ijam. Tu. Itu sia tu. Jangan aja. Ah. Urang gilo, urang gilo lalu tu lah. Ada apa ini? Jadi kamu jual? Nah, jual. Samiliar juo. Samiliar. Jadi saya beli. Wah, beli tu ah. Bang. Pakak samiliar juo. Hei, jual pala kamu.